Тхьаркъуахъо зыфиӏорэ унэе мэкъумэщ хъызмэтшӏапӏэр анахь инэу Кощхьэблэ районым итхэм ащыщ. Былым зэфэшъхьафхэм ыкӏи щагу бзыухэм ямызакъоу шыхэри мыщ щахъух. Хъызмэтшӏапӏэм ипащэу Тхьаркъохъо Фатимэ мы псэушъхьэхэр лъэшэу икӏасэх. Силӏакъо шы хъуным егъашӏэм пылъыгъ, еӏо. Сицӏыкӏушъхьэ щегъэжьагъэу шыхэр сятэжъ ыӏыгъэу слъэгъутыгъ. Ащ ыуж сятэ ыӏыгъэу зырегъажьэм, сэри сыригъусэу шыхэм сатыригъэтӏысхьэмэ тесыкӏэ сигъашӏэзэ, джащтэу шы ӏыгъыным сыфэкӏуагъ. Хъызмэтшӏапӏэм шишъэ непэ щаӏыгъ. Ащ фэдиз псэушъхьэ зиӏэу районым исыр Тхьаркъуахъохэр ары ныӏэп. Шыхэр джырэ уахътэм агощыгъэх. Зыхэр Кощхьаблэ къагъэнагъэх, къунанхэр къызфэхъунэу щытхэр псэупӏэу Дахъом агъэкӏуагъэх. Хъызмэтшӏапӏэм шэу ыӏыгъхэр зэкӏэ къэбэртэе шы лъэпкъышӏухэм ащыщых. Ахэм аныбжь илъэсым къыщегъэжьагъэу илъэсрэ ныкъорэм нэсы. Мы шыхэр зыми хэбгъэкӏокӏэнхэу щытэп, псэушъхьэ пэпчъ Тхьаркъуахъохэм ялӏэкъо тамыгъэ тет. Шыхэр пӏыгъынхэр ӏэшӏэхэп, еӏо Фатимэ. Сыд фэдэрэ псэушъхьэ фэдэу ахэмэ уяшӏушӏэн ыкӏи уакъыдекӏокӏын фае. Шыхэм ямафэ пчэдыжьым сыхьатыр тфым рагъажьэ ыкӏи чэщ мэхъуфэ нэс ахэмэ ящыкӏэгъэ фэӏо-фашӏэхэр арагъэгъоты. Мэфэ реным шъофым щыӏэх, щэджагъокӏэ къэкӏожьых, псы ешъох, щыгъу ашхы, етӏанэ джащтэу пчыхьэ хъуфэ шъофым итых, уц ашхы. Пчыхьэм къызыкӏожькӏэ агъашхэхэшъ, дэхэ цӏыкӏоу ехьажьых, ежьхэр яместэхэм мэкӏожьых. Сыд анахьэу якӏаса ашхынэу къызыкӏожьхэкӏэ? Къызыкӏожькӏэ сезоны зыхъукӏэ мыӏэрысэ садым дахьэхэшъ, мыӏэрысэ къыпачзэ ашхы. Къэбэртэе шы лъэпкъыр анахь шы пытэу, псынкӏэу ыкӏи лъэшэу дунаим тетхэм ащыщ. Хъызмэтшӏапӏэм щаӏыгъ псэушъхьэхэр щэныр ары зытегъэпсыхьагъэхэр, ау арэп тэркӏэ шъхьаӏэр, къыхегъэщы Фатимэ. Тэркӏэ анахь тщэнэу арэп, тиунагъо ӏофыр нахь лъыдгъэкӏотэнэу тыфай. Пстэумкӏи былымышъхьэ минийрэ шъийрэ Кощхьэблэ районым непэ щаӏыгъ. Шыхъунми мыщ зыщиушъомбгъоу зэрэригъэжьагъэм мэкъумэщышӏэхэр егъэгушӏох. Жэму пятым минитхум къехъу диӏэ, мэлхэу 1000 хуэдиз диӏэ, в общем район ЛПХ зэкӏэ зэхэту диӏэ КФХ-ри, шыри районым развиваться ищӏыну кърегъэжьа коневодствэри. Абы щхьэкӏэ догушхуэ, догуфӏэ, население мыкӏэ республикэти, нэгъуэщӏ республикэхэри, Кабардино-Балкар, Черкесскэри къокӏхэ, ящэху, тесхэ, молодежыр, пылъхэ. Абы щхьэкӏи догуфӏэ, догушхуэ. Къэбэртэе шы лъэпкъышӏум зиушъомбгъуным мэкъумэщ хъызмэтшӏапӏэу Тхьаркъуахъо зыфиӏорэр тапэкӏи дэлэжьэщт, аӏыгъ шыхэм ахагъэхъон ямурад. Биданыкъо Замир, Алексей Свеженцев, Къэбархэр.